Parmingguanta, taparade marende ma hita sian Buku Ende nomor 10. Amen. Marende hita. sadari on, i ma sian Jesaya 41 ayat 10. Unang ho mabiar, ai Ahu do donganmu. Unang biahaton ho, ai Ahu do Debatam. Ahu margogoihon ho, huhut mangurupi ho, huhut maniopi ho marhitehite siamun ni hatigoranku. I do sahatna, antong rap mangido gogo ma hita tu Debata laho mangulahon patikna i. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon hombar patikmi. Amen. Marende. Tatopoti ma dosanta na godang i tu adopan ni Debata, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, Ama ni Tuhannami Jesus Kristus, Ho do Debata pargogo na so hatudosan, sitompa nasa na adong, na tigor, na manguhumi jolma manisia. Na ro do hami tu jolom manopoti dosanami, angka na huula hami marhite sian pangalaosionnami di patikmu. I ma marhite sian tubutubu ni rohanami na roa i, nang sian angka pangkataionnami na so ture, ro di pangoloionnami di hisaphisap ni rohanami. Na tama situtu do hona uhup hami ala ni dosanami i. Alai na tarsolsol bagi do hami nuaeng ala ni i. Asi ma roham di hami, ale Debatanami. Pardenggan basa jala parasi roha do Ho ala ni Anak haholongan ni roham, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Sai sesa ma dosanami saluhutna, jala suru ma Tondim Parbadia tu rohanami be, asa tarbahen hami mangoloi Ho di bagasan hatigoran dohot habadiaon. Gabe sahat hami tu hangoluan na so ra suda, na pinarbaga ni angka na porsea di Anakmu, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Bagabaga ni Debata taringot tu hasesaan ni dosa. Ise be manguluhon angka na pinillit ni Debata? Debata do na mamintori. Ise do na mandabu uhum di hamagoan? Kristus Jesus do naung mate. Alai ndada holan i, naung mulak mangolu do, jala di siamun ni Debata do Ibana mangondihon hita. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Mari kita. Hata ni Debata, turpuk epistel di minggunta sadari on, i ma na tarsurat di 2 Korint bindu 1 ayat 15 ro di ayat 24, tajaha ma marsingkat sorin. Mangasahon i, tibu hian do hutahi ro manopot hamu, asa dua hali hamu marlas ni roha. Marneang ni roha do ahu tumahing i, manang marguru tu sibuk do tahingki, gabe rap dohot di ahu hata olo dohot hata ndang? Ai Jesus Kristus, Anak ni Debata, na hubaritahon hami tu hamu, rap dohot si Silwanus dohot si Timoteus, ndada gabe olo Ibana dohot ndang, tung hot do hata olo marhitehite Ibana. Alai Debata do pahothon hami rap dohot hamu tu bagasan Kristus i, jala dimiahi hami. Alai Debata do hujou saksi ni tondingku, paboa hamu do huolani, umbahen so ro dope ahu tu Korint. I ma sahatna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen. Marende hita. Tatindangkon ma haporseaonta i, songon na nitindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabe badia sian Tondi Parbadia, andorang so habubuhan. I do Tuhanta, na tumaon na bernit, dipahombar ni si Pilatus, na mate tarpajal do Ibana di paut pinarsilang, na tuat tu banua toru dung di tano, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana hea mangula sogot tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot daging halak na mate, dohot di hangoluan na so hasudahan. Amen. Tabege ma ende pujipujion na nisoarahon ni punguan koor Ina Hana. Tabege ma tingting ni hurianta na saminggu on. Habis simpul tingting, laos diuduti ma annon na pasahat ulos hatuaon tu ruas ni hurianta na gonop 30 taon. Horas ma di hita saluhutna. Horas ma saluhut. Tingting huria manang warta jemaat, Minggu pasiahon dung Trinitatis, 2 Agustus 2026. Diiringi doa dan ucapan syukur kepada Allah Bapa, Anak-Nya Tuhan Yesus Kristus, dan Roh Kudus, parhalado mengucapkan salam dan selamat mengikuti kebaktian Minggu saat ini. Bagi Bapak, Ibu, saudara-saudari yang sedang menjalani perawatan sakit dan yang dalam pemulihan, kiranya kasih setia Tuhan Yesus memberkati, memberi kekuatan, kesembuhan, dan penghiburan yang sempurna. Firman Tuhan, momos ma tatiop panghirimon na tarhatopot i, ai haposan do na marbagabagahonsa. Marilah kita teguh berpegang pada pengakuan tentang pengharapan kita, sebab Ia yang menjanjikannya setia. Ibrani 10 ayat 23. Na maragam. Sada, rapor evaluasi anggaran semester 1. Marhite tingting on, pinabotohon huhut niontang do sude fungsionaris huria rap dohot parhalado laho mandohoti rapor evaluasi anggaran semester 1 na dipatupa di ari Sabtu, 8 Agustus 2026, masuk pukul 9 maringanan di Ruang Matius, jala tingting on ma na gabe undangan resmi tu hita. Dua, pandidion na badia. Di ari Minggu tanggal 9 Agustus 2026 na ro on, di parmingguan pukul 10, disangkapi hurianta do patupaon pandidian na badia tu angka posoposo ianakhon ni hurianta. Domu tusi, sinunggulhon ma tu sude natoras ni angka dakdanak na naeng manjalo pandidion na badia i, asa ro mandohoti parguruan ni natoras di ari Rabu dohot Jumat tanggal 5 dohot tanggal 7 Agustus 2026 pukul 16 botari, maringanan di Ruang Matius. Hombar tusi, taingot be ma. 2.1. Natoras ni dakdanak na naeng tardidik i ma langsung ro mandaftarhon manang pasurathon goar ni dakdanak i, laos mandohoti parguruon di tingki naung ditontuhon, i ma di ari Rabu dohot ari Jumat. 2.2. Siparadeon huhut sipasahaton tu tu ruas. 2.3. Na manompang manang na ro sian huria na asing, asa diboan ma surat keterangan sian huriana, huria haroroanna na ditandatangani uluan ni huria, tamba ni fotokopi akte lahir manang surat lahir salembar. Tolu, apresiasi ruas na marumur 70 taon. Di Minggu sadari on, di parmingguan pukul 10 di tingki on, dung simpul tingting, patupaon ni hurianta do pasahat ulos hatuaon tu ruas na marumur 70 taon, i ma na marulang tahun sahat ro di tanggal 2 Agustus. Paopathon, seksi diakoni sosial. Gereja menerima undangan yang dikhususkan kepada anggota jemaat, anak yatim piatu, dan yatim piatu untuk turut serta dalam acara doa bersama lintas agama yang diselenggarakan dalam rangka Hari Ulang Tahun Angkatan 91 TNI Angkatan Darat. Acara akan dilaksanakan pada hari Sabtu, tanggal 8 Agustus 2026, masuk pukul 6 pagi, bertempat di Mabes TNI. Kepada anak yang akan menghadiri acara tersebut, agar hadir di gereja pukul 5 pagi dan sarana transportasi ke tempat acara disediakan oleh panitia. Lima, Panitia Tahun Transformasi HKBP dohot Pesta Gotilon 2026. Hombar tu program ni huria, di ari Minggu tanggal 8 November 2026 na ro on, i ma puncak perayaan Tahun Transformasi HKBP, laos dipadomu dohot Pesta Gotilon. Tasangkapi do di puncak perayaan i ma tapamasa ucapan syukur di naung marujung pelaksanaan pembangunan manang renovasi fase 1, 2, 3 dohot 4 ni hurianta. Domu tusi, nunga ditotophon panitia ragam ni kegiatan na naeng sipamasaon di hurianta. Suang songon i nang kegiatan laho mangalului dana. Selengkapna boi ma tabereng di lembar warta. Onom, parguru manghatindanghon haporseaon marsangga-sangga. Mamungka Minggu sadari on, gabe ruas parguru manghatindanghon haporseaon marsangga-sangga ma. Na parjolo, Cornelius Brian Komala, na ro sian Gereja Bethel Tabernakel, alamat Jalan Raya Utara, Mejingklak, Wangon, Banyumas, WIK 10 Kalisari 1. Na paduahon, Eva Marina Ruanti Sidabariba, na ro sian Huria Rom Katolik, alamat Jalan Doktor Cipto Mangunkusumo, Gang Melati 2, Blok C, nomor 143, Teluk Betung Utara, Bandar Lampung, WIK 14 Pekayon Gandaria. Pitu, ruhut parmahanion dohot paminsangon huria manang RPP HKBP. Mamungka Minggu sadari on, hona ruhut parmahanion dohot paminsangon huria ma keluarga Robert Ekananta Manullang, inang i Esteria Guretti boru Munte, siala marhuria tu huria na so sapoda dohot HKBP, alamat WIK 1 Cijantung 1. Ualu, pelean bulanan keluarga. Amplop pelean bulanan keluarga tu bulan Agustus 2026 nunga rade be di kotak na di teras di garejanta on. Tabuat be ma jala papunguonta ma di ari Minggu tanggal 9 Agustus 2026 na ro on. Marsangap ma Debata marhite pelean na tapasahat tu huriana. Sia, Tinding Marbagas. Tinding paduahon. Naeng manjalo pasupasu marbagas ma Julian Pandapotan Saragi, anak ni ama Octavianus Saragi, tubu ni inang Mastaida boru Sinambela, sian huta Jalan Pondok Baru 6, nomor 6, RT 8, RW 11, Cijantung, WIK 22 Kalisari 6, Huria HKBP Cijantung, dohot oroanna, Nazarenda Julia Tama Banjarnahor, boru ni amang Rihat Banjarnahor na hinan, tubu ni inang Ernawati boru Lumban Tobing na hinan, sian huta Jalan Rahayu 1, nomor 24, Kalisari, WIK 13 Kalisari 2, Huria HKBP Cijantung. Pamasumasuon di ari Sabtu tanggal 8 Agustus 2026 di HKBP Cijantung masuk pukul 8. 10. Ruas na monding. Nunga jumolo marujung ngolu sian tongatonganta Amang Tonggung Napitupulu, umur 79 taon, sinonduk ni inang Londang boru Sinambela, na di ari Minggu tanggal 26 Juli 2026. Alamat Jalan Pondok Baru Raya, nomor 50, RT 8, RW 1, Cijantung, WIK 22 Kalisari 6. Sai dipargogoi Tuhanta Debata ma keluarga na di bagasan habot ni roha i, huhut tibu tarapul. Songon i ma tingting na masa di tongatonga ni hurianta di bagasan na saminggu on. Angka tingting na asing boi ma tajaha di lembaran tingting na adong di hita be. Laos marhite on, Pinangido ma tu dewan diakonia laho manuntun nasida. Na parjolo, Amang D. Simamora, Ompung Natan, umur 70 taon, sian WIB 20. Na paduahon, Inang T.S. boru Sianipar, Nyonya N.E.H. Siregar, umur 73 taon, sian WIB Diaspora. Na patoluhon, Inang H. boru Pakpahan, Nyonya J. Marbun, Ompung Juna, umur 70 taon, sian WIB Diaspora. Amang D. Simamora, Ompung Natan, pasahat hami ma ulos hatuaon, ulos na ganjang sitorop rambu, sai ganjang ma umurmu, sai dipasupasu Tuhan ma sude pinomparmu, lam godang ma pinomparmu. Horas ma. Inang T.S. boru Sianipar, pasahat ma ulos hatuaon on, ulos na ganjang, ulos na torop rambu, sai ganjang ma umurmu, sai torop ma pinomparmu, sai dipasupasu Tuhan ma sude angka ulaonmu. Jalo ma ulos on. Inang H. boru Pakpahan, Ompung Janu, pasahat ma ulos hatuaon on, ulos na ganjang sitorop rambu, sai ganjang ma umurmu, sai godang ma pinomparmu, sai dipasupasu Tuhan ma sude angka ulaonmu. Pasahat ma ulos. Tauduti ma muse parmingguonta, tabege ma ende pujipujian na nisoarahon ni punguan Ina Selasa, dung i diuduti ma annon muse dohot punguan Ama Eksaudi. Tama sadari on, hupuji hami, o Tuhan, ai disongihon Ho hami sude anakhonMon, marende hami di jolo. Marsurak-surak do hami marende, o Tuhan, laho pasangaphon Ho, ale Tuhan. Asi roham, jalo ma i ende nami on, baen sangap di goarMi, Tuhan. Tu Sai suru Tondimi manggohi roha ni anakkonmu. Samar-samar sangap Ho ro di saleleng ni lelengna i, Tuhan, marhite ende nami on. Asi roham, sai jalo ma i. Tu Ho Tuhanku, ajari hami ruasmi, sai ajari ruasmu na pungu dison. Sai pataoma, pataoma hami on sude, pasangaphon, pasangap goar ni tongtong. Sai pahot ma, sai tong pahot haporseaon, nang panghirimon, nang panghirimon nami pe. Asa sonang, sonang ma hami on sude, salelengna, saleleng ni lelengna i. Tu Ho Tuhanku, ajari hami ruasmi, sai ajari ruasmu na pungu dison. Sai pataoma, pataoma hami on sude, pasangaphon, pasangap goar ni tongtong. Sai pahot ma, sai tong pahot haporseaon, nang panghirimon, nang panghirimon nami pe. Asa sonang, sonang ma hami on sude, salelengna, saleleng ni lelengna i. Asi ma rohami, Tuhan, tangihon ma tangiang nami on. Tapuji ma Tuhanta, sian na marende hita sian Buku Ende nomor 826, ayat 1 ro tu ujungna, laos di tingki on ma tapasahat peleanta kantong sada dohot sada be. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita. Hata ni Tuhanta na gabe renungan di parpunguanta Minggu on, i ma na tarsurat di Josua bindu 21, mamungka sian ayat 43 sahat tu ayat 45. Jadi dilehon Jahowa tu halak Israel sandok tano i na niuarihonna lehononna tu ompung nasida, gabe dipapatu nasida tano i laos maringanan disi. Dung i dipasonang Jahowa ma nasida humaliang, hombar tu saluhut na niuarihonna tu ompung nasida, jala ndang manahan musu nasida nanggo sada maradophon nasida. Dipasahat Jahowa do luhut musu nasida tu tangan nasida. Ndang adong tartading nanggo sada sian saluhut hata na denggan, angka na pinaboa ni Jahowa tu pinompar ni Israel, tung luhutna do ro. I do anggo sahatna. Janji na dipasahat ni Debata tu Abraham, Ishak, Yakub. Ini adalah satu janji yang dinyatakan dan dipenuhi dengan berpuluh-puluh tahun. Perjuangan ndang na ringan, alai torus do dipamasa Debata pergumul sitaonon dohot angka beban-beban na asing. Alai dipatulus Tuhan i do sahat bangso i tu tano Kanaan. Tano na diingani halak na gagah perkasa, na gogo, na ndang mungkin dialu bangso Israel, alai dilehon Jahowa do tu bangso i gabe milik pusaka dari umat Israel yang dijanjikan kepada Abraham, Ishak, dan Yakub. Sude ndang ala ni gogo, ndang ala ni malona, ndang ala ni hebatna, alai holan asi ni roha ni Debata. pasauthon sude inganan na diwarihon tu bangso Israel. Ini adalah hal yang luar biasa. Alani ma didok si Josua, dibagi ma sude angka tano i tu sude suku. Alai didok ma, on ma angka janji ni Debata na dipatupa, ndang adong na tinggal. Na parjolo didok, Abraham dijou gabe sada bangso na balga, dipasupasu di sude angka ulaonna. Dilehon tano na disangkapi tano na penuh dengan berkat dan sukacita. Alai ingkon adong do digaris bawahi, siapa yang mengutuk engkau akan kukutuk, siapa yang memberkati engkau akan kuberkati. I do janji ni Debata tu si Abraham dohot tu si Israel. Gabe sude do dipenuhi Debata. Janji Tuhan tidak pernah tertunda. Tapi janji Tuhan ingkon dinyatakan sesuai dengan apa yang Tuhan pikirkan. Songon i ma di tongatonga ni sude ngolu ni jolma. Allah pasti memberi janji kepada setiap orang percaya. Siapa yang percaya kepada-Ku, dia akan memperoleh kehidupan yang kekal. Itu tidak bisa ditawar lagi. Alani unang adong na ragu-ragu. Janji setia i ingkon tamulai ma sian tongatonga ni keluarga. Keluarga ni Abraham, keluarga ni Ishak, keluarga ni Yakub. Sude do dilehon Debata sada wewenang pasauthon janji ni Debata dengan berbagai-bagai pergumulan. Tidak sedikit harus berjuang, bekerja keras, dan mempergunakan waktu yang Tuhan berikan. Ndang adong na santai-santai disi. Ndang adong na marangan-angan disi. Sude do terus mardalan menghadapi tantangan demi tantangan, akhirna dilehon Debata do janji, baru ma didok ni Debata ma, on ma janji na huarihon tu ompungmu. Inilah janji yang kunyatakan melalui semua keluarga. Sehingga engkau menempati ini, ini bukan karena usaha, bukan karena kekuatan, bukan karena kehebatan, alai sude on holan ni asi ni roha ni Debata. Songon ende na taendehon nangkin. Semua itu hanya oleh karena kasih karunia Tuhan. Molo ala ni asi ni roha ni Debata do, songon dia do respon ni bangso Israel? Bangso Israel merespon, on ma na diwarihon tu hami na didok ni Debata, nunga sahat hami dison. Nunga huingani tempat on. Ala ni asi ni roha ni Debata, gabe berusaha ma mengubah kehidupan sian tanah tandus gabe tanah penuh berkat. Sian tanah yang tidak menjanjikan kehidupan, tumbuh sebuah kehidupan yang baru. Hingga hari ini Tuhan tetap menepati janji. Allah memberikan keamanan. Allah melepaskan pergumulan. Allah memberikan jaminan. kehidupan bagi orang Israel agar tetap menjadi anak-anak Allah yang setia. Songon dia do kesetiaan? Didok Debata, molo satia do ho mangihuthon sude angka uhum dohot tonangku, sai marlas ni roha ma ho di tano na diuarihon Debata tu ho. Kesetiaan ternyata dimulai dari setiap kehidupan. Alani kesetiaan ni bangso Israel mulai dakdanak dibekali dengan perintah dan hukum Tuhan. Diingatkan kembali, molo pe hundul ingkon dihatahon hata ni Debata, molo mardalan i pe dilehon do tona ni na sian Debata, asa boi gabe anak ni Debata na olo ajar. Yang mau setia, yang mau mengikuti segala perintah. Di tonga-tonga ni keluarga pe, sai taajarhon ma na denggan tu ianakhonta. Adong sada keluarga, mungkin najolo ndang adong be telepon, ndang adong be manang komunikasi na asing selain surat. Onom anak ni sada keluarga on, sada do na tamat STM. Sai marjanji ma bapa, oma, adikku, borat ahu mangaranto tu Jakarta da. Tangiangkon ho ma asa berhasil ahu disi. Molo nga berhasil ahu, hupaboa ma tu ho. Borhat ma, 2 taon ndang adong barita. Sian tetangga mandok nga sukses anakmi bah. Nga pajumpang hami, alai surat i ndang ro, manang boa-boa pe ndang ro. Tamat ma anakna na nomor 2, tong permisi na songon i. Bapa, ndang songon abang i ahu. Ingkon berhasil ahu, asa boi ahu paboahon tu bapa. Alai ndang olo ahu tu Jakarta, ingkon tu Surabaya, asa unang pajumpang dohot abang. Laho tu Surabaya. 2 taon pe ndang adong boa-boa manang boa. Sarupa dohot abang. Anak patoluhon tong songon i, sampe anak paonomhon. Nga matua ma amanta on dohot inanta on. Marende ma amanta on. Tuhan, molo pe ndang ditongos anakki surat i, paboa ma di mimpingki, mangolu manang mate. Molo pe mangolu, i dia do? Molo pe mate, paboa do di dia ingananna. Laho ma dijou Tuhan i amanta i, tumatangis ma inanta on. Tarbarita ma nunga sukses sude ianakhon na onom on di onom kota. Ro ma sude mandok, nga ro ahu ma, unang sai tumatangis. Jadi didok omang on ma, bea ma, ndang pola ro hamu, ninna. Ndang, nga sukses hami sude. Naeng hugarar do utang ni, utangku i tu oma i. Dihitung ma na onom i. Mulai sian na sorang sahat tu na SMA. Didok ma, 1 M ma sahalak. Dilehon ma tu inanta on 6 M. Ndang las rohana, ndang. Ndang sae be utangna. Jadi aha ma, ai 9 bulan ho hugendong do torus di kandunganku. I pe ndang dibayar ho. Diabing bapakmu do ho berbulan-bulan, naeng tu hauma, naeng tu ladang, naeng tu kota, naeng tu aha. Songon i ma. Alai sonari songon nga matua hami. Unang pala pestahon. I ma timbul tingki ngolu ma sarihon, unang tingki na mate, inna. Gabe didok ma, molo songon i ho ma 4 bulan gendong ma ho torus, bapak ni si anu, dohot on, dohot on, 6 bulan ma be, ndang pola sampe 9 bulan. Asa lunas utang. Tumatangis ma ianakhonna i, hape ndang adong na tagar boi tu na tua-tua i. Suang songon i di tonga-tonga ni ngolunta. Di keramaian songon on pe, ternyata lupa do ianakhonta on tu orang tua. Alani kemajuan ni zaman. Pergi pagi tanpa permisi dan tidak tahu keberadaannya, tahu-tahu adong boa-boa, nga disan. Ya, mungkin kita terus berdoa. Angka naposo na adong dison, ingot ma. Kesetiaan orang tuamu itu tidak dapat dibayar dengan harta yang kita miliki. Kesetiaan orang tuamu itu tidak bisa dibayar dengan apa yang kita pelajari. Tingki ngolu ni na tua-tua i ma pasonang hamu. Datang, hadir, sapa, berdoa, meminta Tuhan agar orang tua kita itu mau mendoakan kita. Molo pe sanga terlanjur, adong dope kesempatan, tatangiangkon ma ianakhonta i. I do kesetiaan angka na tua-tua, sai mulak ma sebelum laho hita. Karena anak-anak sering menangis, bertobat setelah orang tuanya tidak ada. Mengapa kami tidak dulu mengerti tentang apa yang dikatakan orang tuaku? Hape nga terlanjur. Ternyata kesetiaan keluarga itu dimulai alani ma HKBP Sijantung ini mempunyai program agar mulai anak-anak sekolah minggu mengenal dirinya dan orang tuanya mengawasi dengan segala keberadaannya dia hadir di sekolah minggu setiap minggu. Program ni huria pe asa sude boi manjaha hata ni Tuhan i sebagai ungkapan rasa syukur, menumbuhkan iman keluarga bersama. Asa unang adong na tumatangis ketika anak-anak kita hilang. Kita mulai dari diri kita, keluarga kita, sehingga kita boleh menyapa bahwa Tuhan begitu luar biasa. Itu bukan karena molo alani gogonta do, molo alani hebatta do, ndang mungkin boi taawasi ianakhonta i. Molo angka na tua-tua na jolo mandok songon on. 1000 horbo boi do digembalakan sahalak. Alai molo dakdanak sahalak ndang boi tagembalakan. Ala boha? Ala holan 2 jom do hita pajumpang. Laho hita modom dope dakdanak. Mulak hita modom dope dakdanak. Kita bisa bayangkan perjuangan itu. Jadi ise do mangajarhon? Dunia on ma. Sekolah holan 2 jom bersama dengan guru, 5 jam bersama dengan teman-teman, yang lainnya dunia elektronik. Yang boi bisa mengguncang, manonton aha pe, boi do masuk tusi angka gangguan, ajakan, sehingga tidak sedikit anak kita itu hilang di dalam keramaian, dia merasa kesepian karena tidak pernah disapa oleh kedua orang tuanya. Alani ini juga mau paingothon sude keluarga asa hot hita di hasetiaon mangurus, mempertanggungjawabkan apa yang dititipkan Tuhan kepada kita. Toho do i anakta, alai ndang milikta, alani tapaboa ma tu Tuhan i, tatangiangkon ma. Supaya Tuhan bisa mengawasi, supaya Tuhan bisa memberikan perlindungan, supaya Tuhan bisa memagari. Ndang tapasombu. Karena itu biarlah kuasa Tuhan itu luar biasa, seperti apa yang kita nyanyikan. Ternyata kasih karunia Tuhan itu luar biasa di dalam hidup kita. Tanpa kasih karunia Tuhan, tanpa pemeliharaan Tuhan, tanpa janji Tuhan kepada kita yang setia itu, maka hidup kita tidak ada artinya. Tidak sedikit angka natuatua holan na tumatangis, ndang adong be labana, ndang adong be labana, inna. Tapi bagaimana? Mungkinkah itu bisa kita perbaiki? Boi do. Bangsa Israel pe songon i do. Kadang kala lupa do tona ni Debata, kadang kala lupa do janji na diwarihon ni ompung nasida, gabe songon i ma, tidak sedikit terus tumatangis. Tapi Tuhan tetap menjanjikan, alani molo pe bergumul hita di tongatonga ni keluarganta, adong do titik terang. Asal ma olo hita setia di tangiang, di pangidoan, dohot sude angka pengajaran di tongatonga ni keluarga. Kita mau dipanggil untuk menjadi saksi, kita mau dipanggil untuk setia kepada Dia. Tanpa ada karya Tuhan di dalam hidup kita, maka hidup yang sedang kita jalani adalah hidup dalam penderitaan. Tidak sedikit orang yang banyak uangnya, tidak sedikit orang yang sukses juga kesepian di tengah-tengah keramaian. Tapi berbahagialah kita boleh merasakan bahwa Tuhan begitu hadir di tengah-tengah kehidupan kita, di tengah-tengah keluarga kita, sehingga kita boleh merasakan Tuhan begitu baik. Holan asi ni roha ni Debata do na boi pasonangkon rohangku. Alani, ala 2 minggu nai do pensiun au. Hurasahon holan asi ni roha ni Debata do. Sian na mate hian gabe mangolu, ya. Saya mungkin akan berikan sebuah pengalaman perjalanan. Setelah saya dilantik menjadi sintua, ditahbiskan menjadi sintua tahun 87, saya disuruh berangkat untuk memberitakan Injil di tempat suku-suku terdalam, karena tidak ada yang mau pada saat itu. Alana cerita ni angka dongan mandok, molo diembus dison, meledak di sana. Molo dipalu di sana, marsahit di sana. Gabe mabiar sude. Jadi hudok ma, amang pandita, ndang boi au, adong karejongku na mancarihon. 2 bulan nai marsahit ma. Ndang adong sahitku sampe 3 bulan, molo siang boi karejo, alai molo malam ndang boi modom. Songon i ma sude terus kehidupan. Akhirna hudok ma, na husari habis ma na habis. Ndang adong be na tinggal. Sepakat ma hami na dua, toe ma, taoloi ma na berangkat tu huta i. Borhat ma hami na dua, ndang adong na anggo sada na olo paloashon. Adong do jabumu, adong do on, adong do on, adong karejomu, adong. Alai ndang dirasahon angka dongan on naeng mate iba. Hidup atau mati. Dakdanak umur 3 bulan dope. Toe ma, unang tardidison. Loas ma tu huta nami tadidihon. Laho ma hami dibekali sataon di STT gabe evangelis. Berangkat ma berita-berita sukacita di tonga. Habis na hudok i, na olo do au, malum ma sahitku. Gabe mangolu au. Gabe borhat ma. Gabe huputushon ma. Ndang adong be cita-cita. Ndang adong be angan-anganku. Na adong laho ma au, asal ma mangolu. Sahat sian 10 taon, opat huria terbuka. Gabe dilehon Debata ma kesempatan melalui HKBP sikola gabe pandita. Sikola na matua. Iya. Donganku angka doli-doli, molo au nga tolu anak SMP dope. Iya. Ini kan pengalaman yang luar biasa. Habis i tong do tugas on di Sending Medan. Habis Medan baru ma tu sa-, diakhiri ma di Sijato. Perjalanan yang begitu luar biasa. Satu hal yang masih kami ungkapkan rasa syukur, holan asi ni roha ni Debata do au sahat tu son. Holan asi ni roha ni Debata ma au boi mangula sahat tu tohonan. Nang pola goa ate, leleng otik. Molo pe naeng modom-modom ma. Alana memang waktuna nga modom on ate. Pola terganggu nas di samping jadi. Molo adong na modom ma. Alana kadang-kadang songon hami angka lansia on, maol do modom sampe jam 4, ya. Hape sahat di gereja terus teu do. Molo mambaen sehat do modom. Ya. Karena itu juga menjadi satu kesegaran. Mulak sian on, gabe las ma roha kan, gabe segar. Nah. Jadi ini dia juga kehidupan yang kami jalani di tengah-tengah kehidupan. Saya selalu bersukacita melakukan pelayanan ini, ya. Dengan segala keberadaannya, ya, kalaupun ada orang mengatakan, "Amang ini kok nggak, nampaknya belum masa pensiun, ya, masih muda," itu hanya, ya, sekedar menghibur saya aja. Karena umur saya sudah 65 tahun, nggak mungkin muda, kan gitu kan. Nah, jadi kalau kita, ya, menjalani pensiun, oleh karena kasih karunia Tuhan luar biasa, itu yang mau kita nikmati, ya. Begitu juga kita semua. Marilah kita menikmati sukacita dan damai sejahtera di tengah-tengah keluarga. Karena janji Tuhan bagi keluarga, taingot ma, janji Tuhan kepada keluarga Kristen adalah keluarga yang bahagia. Amin. Kenapa saya katakan seperti itu? Kalau kita ingat janji, ya, macam ini, Hana ini ingat janjinya ini, makanya bahagia terus. Karena dipisahkan, ya, oleh kematian, ya. Yang masih ada pasangan hidup, jangan sia-siakan kebahagiaannya. Molo adong kurang lebih di tengah-tengahta, biasa-biasa saja. Waktu ini sebentar lagi. Bangunlah sukacita, ingatlah janji kepada Tuhan, dan janji kepada suami atau istri. Ingat janji kepada Tuhan, maka Tuhan akan memberikan kebahagiaan. Molo sakit, sakitnya. Molo, ya, tergores, tergoreslah. Kan itu biasa. Karena itulah kehidupan. Bangsa Israel juga seperti itu. Banyak hal yang menyakitkan hatinya, banyak hal yang menyakiti hati Tuhan, tetapi Tuhan tetap memberikan janjinya. Dan itu dinyatakan di tengah-tengah kehidupan umat Israel. Begitu juga di dalam kehidupan kita. Sian Josua on, adong ma tolu hal na gabe bahan perenungan di tonga-tonga ni keluargata. Na parjolo, Allah adalah setia. Janjinya tidak pernah gagal. Molo Debata do setia mangalehon hita pangurupion, pasu-pasu, dohot sude na tabutuhon, kenapa kita tidak mau setia dengan janji kita kepada Tuhan? Holan dianciti, karena disakiti sedikit, kita sudah tidak mau diantoi, ya. Janganlah. Tuhan selalu memberikan. Allah adalah setia dan mengingat janjinya, dan janjinya tidak pernah gagal. Kita juga harusnya, kita harus setia dan mengingat janji yang kita ucapkan. Bukan saja di depan suami, bukan saja di depan istri, bukan saja di depan saudara-saudara kita, tetapi di depan hadirat Tuhan. Karena itu, mari kita kembali merenungkan, apakah janji yang sudah kutepati? Jangan seperti apa yang dikatakan lagu, tinggi gunung seribu janji, lain di bibir, lain di hati. Molo songon i do, pasti halakna kelainan. Lain dipikirkan, lain diperbuat, lain diucapkan. Harusnya dalam kesetiaan itu apa yang diucapkan, itu yang dipikirkan, dan itu yang dilakukan. Maka kita bisa jadi teladan, sehingga sukacita itu tidak akan pernah sirna, karena apa yang di dalam hati tidak pernah berantem. Semua marsiada. Di tengah-tengah keluarga pe songon i, molo amanta dohot inanta ndang hea marbeda i, pasti do aman di tengah-tengah keluarga. Itu kehidupan. Itu bisa jadi contoh, itu bisa jadi teladan. Molo naeng gabe tiruon do hita di tonga-tonga ni keluarga dohot luat na asing, ingot ma. Pikirkan, katakan, kerjakan sama. Unang lain-lain. Lain yang kita pikirkan, lain yang kita katakan, lain pula yang kita kerjakan. Makanya kita kadang-kadang sering menjadi orang yang berkelainan. Supaya itu kita harus memang benar-benar, ini satu hal yang harus kita imani di tengah-tengah keluarga. Orang yang setia itu seperti itu. Apa yang dia lakukan, apa yang dia pikirkan, apa yang dikerjakan itu sama, sehingga dia selalu menjadi teladan. Yang kedua, karena itu apapun keadaan kita, marilah kita tetap percaya, taat, dan setia kepada-Nya. Kadang-kadang keadaan kita ini kan tidak senang terus, tidak aman-aman terus. Kadang menyakitkan, kadang susah, kadang gelisah, kadang sakit, kadang sehat, tapi semua keadaan ini kita mau katakan, mengapa kita harus bersukacita? Mengapa kita harus bersyukur? Karena ada janji Tuhan yang masih mau kita nantikan. Kerajaan surga adalah milik kita. Sakit atau sehat, kalau waktunya, Tuhan akan berikan tempat bagi kita. Itulah yang menjadi satu tujuan kehidupan kita seperti bangsa Israel ke tanah Kanaan, tanah yang menjanjikan kebahagiaan. Hita pe songon i, Tuhan akan memberikan. Na patoluhon, Tuhan yang telah menolong umat-Nya dahulu tetap bekerja dan menyertai kita hingga saat ini. Ndang holan di zaman ni si Josua Tuhan menepati janji-Nya kepada umat Israel, tetapi juga Tuhan akan memberikan janji kebahagiaan bagi orang-orang yang percaya dan setia kepada-Nya hingga pada saat ini. Karena itu, tatangiangkon ma ianakhonta i. Tatangiangkon ma sude pinomparta i, asa boi marlas ni roha hita. Molo pe adong pergumulan, unang putus asa, tapi tapasahat ma Tuhan i, asa Tuhan i na manjaga hita sude dohot ianakhonta. Molo hita do, ndang mampu hita menjaga. Ya, dunia lebih pintar, dunia lebih hebat untuk mempengaruhi daripada kita mempengaruhi anak-anak kita. Karena itu hanya Tuhan yang bisa membentuk, hanya Tuhan yang bisa memberikan perlindungan buat seluruh keluarga kita. Karena itu pesan yang ketiga ini harusnya menjadi kekuatan yang setia kepada Tuhan bagi kita, agar kita boleh mengungkapkan rasa syukur dalam keadaan apapun. Tuhan memberkati. Amin. Kita berdoa. Allah Bapa kami, Allah yang kami kenal di dalam nama Tuhan Yesus. Hari ini kami boleh bersyukur kalau Tuhan boleh memberikan suatu sukacita bagi kami. Sebagai ungkapan rasa syukur kami, kami menyanyikan puji-pujian kepada-Mu dan menyatakan holan asi ni roha semua yang kami nikmati di tengah-tengah kehidupan ini. Karena itu Tuhan, berkati seluruh keluarga kami, anak-anak kami, persiapkan dan jagai, pagari dan pimpin agar anak-anak kami itu akan menjadi orang-orang yang berpengetahuan dan pengertian, sehingga boleh berguna di hadapan-Mu negara dan menjadi sukacita bagi keluarga. Karena itu, Tuhan, hari ini kami mau berdoa buat saudara-saudara kami, mungkin yang ada di tempat ini yang sakit, boleh Engkau sembuhkan. Tapi bagi saudara-saudara kami di tempat ini yang masih bergumul, boleh Engkau kuatkan sehingga mereka boleh menerima sukacita. Karena itu Tuhan, jangan biarkan kami pulang tanpa membawa berkat-Mu hari ini. Berkati kami satu persatu sehingga sukacita dan damai sejahtera menjadi bagian di dalam kehidupan kami. Doa dan permohonan kami, kami sampaikan hanya di dalam nama Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 766 ayat 1 dohot udutna, tapasahat ma endenta. Tatangiangkon ma peleanta, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot na saulibasa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amin. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala dipasaorhon ma tondina, tondim. Horas ma hita. Boi keluar sekarang. Boi sian tangga, boi sian lift.